Subscribe kanal YouTube Toba TV dan nyalakan loncengnya. Tinggalkan like dan komennya, jangan lupa di-share ya. Opat halak parkarejo proyek ditipa tano na matolbak tingki laho padenggan tambok paniop ni tano na tolping di Kabupaten Karo, Sumatera Utara di ari Minggu tanggal 26 botari na salpu. Tolu sian na opat i marujung ngolu jala nunga dapot ni petugas, alai na sahalak nai sai dilului dope. Opat halak parkarejo proyek di Desa Sugihen, Kecamatan Dolat Rayat, Kabupaten Karo, ditipa tano na matolbak jala tolu sian na opat i marujung ngolu. Tolu halak na marujung ngolu dapot ni petugas sian lombang bagasna hira 30 meter. Na tolu i margoar si Agus marumur 22 taon, Reza marumur 19 taon, dohot si Raihan marumur 19 taon. Nuaeng petugas sian tentara, polisi, BPBD dohot Basarnas sian Medan, tong dope sai mangalului na sahalak nai. Saat sekarang ini kita temukan, yang sudah kita temukan dari sembilan pekerja yang berada di bawah, empat korban, tiga yang kita temukan, satu lagi masih dalam upaya pencarian. Lombang na bagas jala apala tolping mambaen ulaon ni petugas songon na marmaol laho mangalului si sahalak nai. Sian Tanah Karo, Toba TV mambaritahon. Saksikan program Toba TV dan live streaming Toba News di channel YouTube Toba TV. Jangan lupa follow sosial media kami untuk info terupdate atau kunjungi website kami di www.tobatv.com.